déconnecté des réalités du quotidien des Algériens. Deuxièmement, باش يكملوا اليوم الكونساي دي مينيس، يعني انا والله غير حرت قلت بالك انا اللي مهبول والله العظيم وليت نشك في روحي. يهضروا على لا غروند موسكي دالجي. دوزيام اكس مور لا لوا الكتورال، لا غروند موسكي دالجي قال لك لازم نديروا لها لو فونكسيونمون تاعها، نديروا لها دي نوفو تيكست باسكو فا كومونسي لي اكتيفيتي تاعها. Il faudra donc faire واحد لا نوفيل ريغلومونطاسيون pour la mosquée d'Alger تقلع في les activités تاعها. والله العظيم ما فهمتش. لا موسكي دالجي تهضروا عليها في الكونسي دي مينيستر. لا موسكي دالجي خلاص دارت لا ايتي انوغوري. بوركوا اون بارلي انكور؟ واش دخلنا حنا في لا موسكي دالجي يا ناس؟ راك رئيس جمهوريه يا عبد، يا عبد ربي راك رئيس جمهوريه، راك والي على 54 مليون نسمه، راك عندك مسؤوليه تاريخيه دينيه اخلاقيه سياسيه قانونيه. Au lieu de t'attaquer, يعني حنا le peuple qui a du mal à acheter un kilo de pommes de terre, qui a du mal à trouver de l'argent au niveau de la poste, qui a du mal à payer son loyer, ou là qui a du mal à trouver un kilo de viande, تروح دير لي un conseil des ministres على جال la mosquée. واش دخلنا في la mosquée ده؟ C'est une priorité. Les activités de la grande mosquée هادو راح يدخلوا لنا دراهم، راح يجيبوا لنا ملايير، راح ينقصوا لنا لو ديفيسيت بودجيتير، راح يمدوا لنا لا سيكوريتي اليمونتير، راح ينقصوا لنا il faut équilibrer la balance de paiement et elle va dire la grande mosquée d'Alger هذه elle va empêcher la chute du dinar. عيب يا ناس العنوبليس، يا ناس العنوبليس. هذا ما كاش واحد يروح يهضر معاه تبون هذا يقول له فيق روحك يا وفيق العمرك يا رئيس يا ما باليش انا يا عبد. يا ناس عندكم بلاد في يدكم، عندكم مصير امه. داروا توت ان كونساي دي ومن بعد الوغ لا مير والله العظيم سو ني با اون بلاك. والله يا ناس نورمالمون هذا سي ان سكتش، سي با ان كونساي دي مينيستر. لا مير بور كلوتوري لو كونساي دي مينيستر قال لك اون دوا بريباري ليكول انتيليجونت. واش من ليكول انتيليجونت؟ حنا ما نافون ميم با دو كونيكسيون انترنت، ما عندناش ميم با كونيكسيون انترنت يا ناس. Ouch mais l'école intelligente, il faut qu'il y ait une école tout court. Pour qu'il y ait une école intelligente, il faudra d'abord réformer les programmes scolaires. حصلت لي يا ناس ولا غير حصلت لي. والله يا جماعة de quoi devenir fou. والله العظيم. Vraiment, je vais m'étouffer un jour. نموت هنا فوق الطابلة. Vous m'adresserez, j'espère que vous allez m'adresser vos bonnes prières, ou vous allez m'enterrer quelque part loin de cette Algérie malheureuse, sinistre, de cette Algérie qui nous rend vraiment malheureux, qui nous révolte. Qui veut t'attendre à l'école intelligente? Où je mets l'école intelligente, l'utilisation des nouvelles technologies dans les écoles. Là, on a un débit internet catastrophique. On a un paiement en ligne. On a un paiement mobile. Des proportions limitées. On a les terminaux électroniques. On a la monnaie électronique. On a le débit internet, toute pénétration d'internet encore faible par rapport à beaucoup de pays voisins et africains. Mais pour se connecter à internet, لازم معرفة باش تجيب abonnement ADSL. وتجي تقول لي ندير لك ايكول انتيليجونت بلي نوفيل تكنولوجي. يا جماعة يعني نوبليس. يعني واحد يكون حاب يكون دي فوا يكون وليد فاميليا يهضر معاكم، اون ايساي ديلفي النيفو، اون ايساي دو مي راح تهبلونا، راح فريمون تهبلونا. يا نتوما d'abord il faudrait qu'il y ait un gouvernement intelligent pour pouvoir parler d'une école intelligente. ما راناش سنغافور، ما راناش دبي، ما راناش في موناكو، on est en Algérie يا ناس. Il faudra revenir au b.a.-ba de la gestion des affaires publiques, au b.a.-ba de la bonne gouvernance. La bonne gouvernance, c'est de s'attaquer aux vrais problèmes, aux problèmes prioritaires. Les problèmes prioritaires, c'est garantir l'approvisionnement en produits alimentaires, lutter contre la cherté de la vie, la stabilité monétaire, le sauvetage des emplois, assurer que les salariés algériens touchent leur salaire dans les délais, qu'il n'y ait pas de pénurie de liquidité, qu'on améliore la production nationale dans tous les secteurs, qu'on diminue notre dépendance économique vis-à-vis de l'étranger, qu'on crée des richesses, qu'on fasse une relance économique. هذوما يا ناس، هذوما les priorités du moment. ما تروحش تحكي لي على لا grande mosquée
ou les élections législatives, ou l'école intelligente. والله يا ناس مسلمين مكتفين. هذا واش نقدر نقول. جاب لي ربي. Nous avons des dirigeants qui sont hantés. Ils sont hantés par des fantômes qui nous viennent du Moyen-Âge. Je ne compte, mais c'est la seule, il n'y a pas d'explication rationnelle à ce qui se passe en Algérie. اليوم في وقت بوتفليقة في التسعينات في وقت الزروال il y avait des problèmes mais on avait une certaine rationalité. انا ما شفتش انا الجوفرنمون في وقت بوتفليقة ولا في وقت السلال ولا في وقت يحيى يقول لك هيا نديروا ايكون انتيليجون هيا لا غروند اون ريونيون لا غروند موسكي. بوتفليقة ما دارهاش. ما داروش اون ريونيون دو كونساي دي مينيس على لا غروند موسكي. ما داروش. لي بروبليم ils ont été attaqués. وحبينا ولا كرهنا. Il faut dire la crise de liquidité à l'époque de Bouteflika était beaucoup moins importante. La cherté de la vie elle existait mais elle était beaucoup moins vertigineuse. خلينا من الشياتين والطبالين يجوا يديروا دي كومونتير ça a toujours été comme ça. Non, il n'y a jamais eu des augmentations de plus de 50, de 80% en une année. On est en train de battre des records. On est en train de marcher sur les pas du Liban ou là du Venezuela. رانا رايحين ليهم. راكم شوفوا الناس واش راهم عايشين في الفنزويلا ولا واش راهم عايشين في لبنان ولا ما يصيبوا والو. الناس راح تموت بالشر. رانا جايين رانا داخلين على رمضان. رمضان سي لو 13 و لو 14 افريل بروشان. ملايين من الجزائريين راهم يخرجوا لكم في الشارع من 22 فيفري ويقول لكم بركات كرهنا منكم. نو فولون دو شونجمون. وعلاش؟ ما عندناش دولة قانون. ما عندناش كفاءات. ما عندناش حقنا ما كاش. كاين راهم يخرجوا. جي فيو دي فيديو et nous les avons publié des témoignages de salariés خرجوا بلافيش دو سالير. قال لك شوف يا دبريني عايش مليون 500 ما نقدرش نعيش. Je veux changer, ce pays doit changer, sinon nous allons crever de faim. ما راناش عايشين. وهما يعني ils vivent dans une bulle, عايشين dans un aquarium. يتلاقاو في البالي du gouvernement, la présidence, ويديروا des conseils des ministres pour parler d'une mosquée, d'une école intelligente qui ne pourra pas exister en Algérie, d'une loi électorale pour une élection qui n'est pas une priorité. Le monde entier. قاع ماشي نقول لكم le monde entier, mais le monde entier يا ناس, le monde entier. même dans les pays africains اللي كنا حنا نضحكوا عليهم زمان. دايرين des plans de relance, دايرين des gestions, une gestion rigoureuse des finances de l'État. دايرين ils ont accordé une priorité importante à la situation économique et financière parce qu'ils savent que c'est le plus important. حنا لا حياة لمن تنادي. لا حياة لمن تنادي. ما فهمناش. وزيد هذا الكونسيل دي مينيستر المره هذه الكونسيل. شوفوا نعطيكم دي شيف باش تعرفوا باللي ما عندناش. لا y a aucun sérieux en ce moment. Mais c'est une décadence totale. ولينا كيما والله العظيم انا نشبهوا لافريك سنترال على سنتر افريك ليريتري. هذوك لي بي لي بلوز اريير يردونا. هذو ما كناش هكذا زمان. لا فيريتي ما كناش يعني انا je commence à regretter les jours du passé. Franchement je veux dire je vais commencer à regretter l'époque du passé.